Tini 12 tarik 4 Mas 2024 tini norok ni bagai katal bidi tu fakya ke norok thani poila no nakar sano ke norok nakarti tini norok ni buskango belakhan sai bidi tupjak kang kapangmano bidi norok ni buskango tubujak hapanani bidi rok sakaham ka najikin bagai tinang obono tubi fakya ke norok naitungdi norok sajak khaba thungdi sajak khata thungdi tinang norok ni thaneo kaisa katal bidi tubi tongo ke tini norok obono naithungdi norok success mano ke baba laksa rang thangjagai tongo ke barang mane tongo nogo tong tutuino ke norok tini obono thunggenati norok success ngai kono wansudi thangnani sakang 100 bar wansugui norok thungdi konorok manai ke tini norok ni thani obono tubi phai tongo ke tini norok ni buskango house rwnai house rwnai house ke tini norok khela thangnan bagai norok na house rwnai house number 4 ke norok thungdi 4 house by 2 house tini ni bagai ke norok no guti rwnai oron bisingo ke 36 63 23 32 38 83 ke norok ni bai mili tongkhangka norok obono thungdi ke norok manai asukno jotona hambai।